Tunup avannaarsuani champagnemik skålillattaapput. Taavani misilap pissusaata allanngoriartorneranik misissuisarfik ilisimatusarfiutigisoq nutaarluinnaq atortorissaaqisorlu ammarneqaqqammerpoq. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Vilum Research Station Tunup avannaarsuani ilisimatusarfiullunilu misissuivissaq nutaaq pingasunngormat pisortatigoortumik ammaanersiorneqarpoq. Misissuivimmit nutaamit Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartumit silap pissusaata allanngoriartornerata sunniutai misissorneqartassapput. Tunup avannaarsuani Station Nordimi ammaanersiortut champagnetuupput. Persuarsiutissaqarpungi. Station Nord ligger et fantastisk sted, fordi meget af det vejr, vi ser i Station Nord pitsaalluinnartumik inissisimaffeqarpoq. Tassami Europap Danmarkillu silaamaani amerlasuutigut pilersinneqartarmat. Misissuivissaq nutaaq Qalasersuarmiit 924 kilometerinik ungasissuseqarpoq. Silap pissusaanik misissuinissamut ilisimatusarfiginissaanut piukkunnarluinnartumi inissisimaffeqarluni. I Arktis er temperaturen steget dobbelt så hurtigt som gennemsnittet for resten af Issittumi silaannaap kissakkiartornera nunarsuarmi sumiiffinni allanit naleqqiullugu agguaqatigiissillugu marloriaammik sukkaneruvoq. Naatsorsuutigaarpullu ineriartorneq taamatut ingerlaannarnissaa. Vilum Research Station ukiut marluk ingerlanerani sanaartorneqarpoq. Aasakkummi kisimi sanaartortoqarsinnaasarpoq. Misissuivissarli naammassimmat ilisimatusartut maanna ukioq naallugu sulisinnaalerput. Station Nordimi siornatigut ukiukkut sakkutuut tallimat mittarfiup aputaajarneqarnissaa suliassaralugu maani najugaqartutuaasarput. Allaffittaarsuarlu iluarisimaarpaat. Så får man gode idéer om aftenen, når man sidder derinde, og der er snestorm, Taava unnukkut perluleruttornerani isumassarsiat puttussuuttarput, tulleriiaarlutalu kaagiliullattaarluta. Taava aqaguani aninialersarpugut. Allaffikkutsinilu issiavini takorloorsimanngisaannakkatsinnik misigisaqarsinnaalertarluta. Vilum Research Stationip Issittumi ilisimatusarnermut tapertaalluartussatut isumalluarfigineqarpoq. Hvad er det for en klimaforandring, vi er ude i? Silaannaap allanngoriartornerata ingerlaannaq misissuiffigisinnaalerlugu. Issittumut sunniutai aammalu nunarsuarmut sunniutai suunersut misissorsinnaallugit. Aningaasaateqarfiup Vilum Fondip 70 millionit koruuninik tunissuteqarneratigut Vilum Research Station pilersinneqarpoq. Misissuivissarlu Aarhus Universitetimiit ingerlanneqassalluni. Taavalu nutaarsiassanut naatsunut. Namminersorlutik Oqartussat KANUKOKA-lu kommuninut immikkut tapiissutinut isumaqatigiissut atsioqqammerpaat. Kommuninut tapiissutit katillugit 1,3 milliardit koruuniusut kommuninit sisamaasunit avinneqartussanngorput. Taamatullu siornernit tapit annertunerullutik. Qaasuitsup Kommunia 478 millionit koruuninik pissaaq. Qeqqata Kommunia 248 millionit koruuninik, Kommuneqarfik Sermersooq 376 millioninik, kiisalu Kommune Kujalleq 215 millionit koruuninik pissalluni. Kommunit ataasiakkaat aningaasartuutai aallaavigalugit immikkut tapiissutit agguataarneqarsimasut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Anda Uldum KNR-imut nassuiaavoq. Qaannamik unammersuarnerit Sisimiuni ulluni makkunani ingerlanneqarput. Oqaluttuarisaanermilu aatsaat taama amerlatigisunik qaannamik unammersuaqataasoqarpoq. 24-nik ukioqarpoq, arnaavoq qaannamillu kinngusaqattaartarluni. Malene Amundsen ukiut 20 matuma siorna qajartortalersimavoq, sulilu meerannguulluni 1995-imi unammersuartoqarmat siullermeerluni ujaminnassimalluni. Nuannertaqaaq, meeraallu sissarmiorujoortarnikuuvoq. Malene unammersuarnermi matumani arnani siuttut ilagivaat, taamaakkaluartorli kinngusaqattaarnermi periagassat ilaat iluatsinngitsoortarpai. Sungiusarluarsimasuugaluaruma, immaqa iluamik makittaqarluassagaluarpunga. Ukiut kingullerlu 13-imilu ilaannginnama. Taava kingusaamik sungiusarnikuunnginnama aatsaat kingusaaqqikkamma. Kisianni imminut pikkorinaalaaqaanga. Qaannamik unammisartut 104 ataasinngormamiit aqagu arfininngorneq ilanngullugu Sisimiuni ingerlanneqartumik nunatsinni pissartanngorniupput, nukarlerpaaq sisamanik ukioqarluni angajullerpaarlu 64-inik ukioqarluni. Ilulissat, Sisimiut, Nuuk aamma Qaqortoq peqataatitaqarput. Iluliarmiut, Sisimiormiut Nuummiullu maannamut siuttuunerupput. Naligiittupilussuupput tassa imminnut kuultimik ataatsimik nikingasaqattaarami. Qaannamik unammersuartarnermi peqataasartut siornamut sanilliullugu 40 missaanni amerleriarsimapput. Taassumalu takutippaa sineriak tamarmi siuariartorneri unammissutsinnut ataasiakkaanut sungiusarluartarnerat erseriartoq. Maqittarlugu parrunneq ilungersunarsinnaasut ilagaat maqitsileraangamimmi qajartik nunakkut arpaliuttariaqarpaat. Uanga qajaq oqitsunnguugami ajunngilaq. Kisianni aamma qaannat assigiinngitsorpassuugami oqimaassusaa, oqimaatsut aap, taamaannalaarsinnaasarpoq. Unammersuarnermi isumannaallisaaneq pingaartinneqartorujussuuvoq. Ataaserlu angut Sisimiuneersoq eqqaassanngikkaanni annerusumik perlasisoqanngilaq. Qitermigut annersimagami taannalu napparsimammi isumagineqarluarluni ullumikkut maanga unammiffimmukaaqqippoq ajorani unammeqataasinnaanngoqqilluni. Qaannamik unammersuarnerit naggaserlugit aqagu iligiikkaarluni parrunnerit ingerlanneqassapput. Qanorooq naatinnagu aqagumut silamik ilimasaarut saqqummiuteqqaassavarput. Teknikkikkut ajutuulaarneq peqqutigalugu silassaq assitaqassanngilaq, tamannalu ajuusaarutigaarput. Kitaata sineriaani kujataanilu sumiiffinni ataasiakkaani ullup aallartinnerani nuiallunilu putsilertaqqaariarluni silagississaaq seqinnarillunilu. 10-t 17-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Pujorneranili tallimat missaanni kiassalluni. Tunup sineriaani nuiassaaq sumiiffiillu ilaanni siallertarluni putsersinnaassallunilu. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qanorooq naggaserlugu silaannarmi isiginnaartitsisut takutissavagut. Colombiami ulluni makkunani timmisartortartut sapinngisannguaminnik takutitsisaqattaarput. FAIR Aeronautic Fairimi tassa timmisartortartut akunnerminni pisinnaasaminnik takutitsisaqattaartitsinerat ulluni makkunani ingerlanneqaleruttorpoq. Tamakkuupput ullumikkut tallimanngornermi takutissinnaasagut, ataasinngorpat takkuteqqissaagut, unnussiorluarisi sapaatip akunneralu naalluassamaarisiuk.